Oke guys, malam kita berpetualang lagi mencari jangkrik guys. Mudah-mudahan ada ya guys. Hari cerah nih. Kayaknya sih banyak yang bunyi guys. Nah, depan ada 3 guys. Bunyi. Mana guys, nggak kelihatan jangkriknya guys. Nggak kelihatan jangkriknya. Oh itu guys, ini jangkriknya guys. Wah, besar guys. Besar guys. Oke guys, kita jalan lagi guys. Sini ada lagi yang bunyi guys. Ini berdekatan kayaknya guys bunyinya. Mana guys, nggak kelihatan jangkriknya. Oh itu guys, itu di luar ya. Tuh guys. Besar lagi guys, besar lagi. Ini bukan main guys, jumbo guys. Mantap guys.
Oke guys, itu jalan lagi guys. Yang di situ tuh diam guys, nggak bunyi lagi yang di situ tuh, karena berdekatan bunyinya. Oke guys, kita maju depan dulu guys, biar nanti itu juga bunyi. Sana ada satu guys yang bunyi guys. Sini guys, udah mulai banyak suara gangsir. Suara jangkriknya hampir-hampiran ketutup sama suara gangsir guys. Dari suaranya sih kayak besar nih guys. Oke guys, kita langsung cari aja guys. Di sini itu kayaknya guys. Bunyinya di sini nih. Oh ini guys. Ini lubangnya guys. Nah, ini lubangnya guys. Mantap bener guys lubangnya. Kayaknya dalam guys. Nah, ini jangkriknya guys. Ini jangkriknya. Nah, lumayan guys, besar guys. Oke guys, oke guys, maju depan. Ada lagi yang bunyi guys di depan guys.
Kayaknya sih dalam jagung lagi guys. Dalam jagung bunyinya. Diam guys. Di sini guys. Oh ini guys, ini lubangnya guys. Nah, aduh, kayaknya dalam guys. Dalam lubangnya. Pakai ini nih. Nggak mau keluar. Nggak mau keluar guys. Dalam bukan main. Aduh, iyalah. Nggak bawa pisau. Oke guys, ke depan guys, maju guys. Gangsir guys. Nyaring benar suaranya. Nah, satu guys bunyi guys. Aduh, di rumput kayaknya nih.
nggak kelihatan jangkriknya guys. Di sini jangkriknya nggak kelihatan. Oh ini guys, ini lubangnya nih guys. Lubangnya. Nah, jangriknya guys keluar. Simping guys, lumayan besar jangkriknya, cuma simping. Oke guys, nggak ada lagi yang bunyi guys, kita pindah ke tempat. Udah dulu guys.